Napokon, navika mnogo znači. Poslije očeve smrti, dugo se nismo mogli naviknuti da u kući više nema posilnih. Ali i pored navika, čini mi se da iz mene govori jednostavno pravednost. Moguće je da u drugim mjestima i nije tako, ali u našem gradu časnici su najpošteniji, najplemenitiji i najodgojeniji ljudi. Pije bi se, popio bih čaja. Ubrzo će ga donijeti. Udali smo se 18 godina i bojala sam se svoga muža. Jer je on bio učitelj, a ja tek završila neki tečaj. Tada mi se činio vrlo naučen, pametan i značajan. A sada, nažalost, to više nije. Ah, tako, da. Naviknula sam se na muža, o njemu ni ne govorim. Uznemiruje me i vrijeđa grubost. Naprosto patim kada zapazim u ljudima nedostatak finoće, blagosti, uljudnosti. Jednostavno trpim kad sam među nastavnicima, kolegama svoga muža. Da, čini mi se, sasvim je svejedno. Jesam li civil ili vojnik, sve je to nezamislivo u ovom gradu. Sasvim svejedno. Slušate li ovdješnjeg inteligenta, vojnog ili civilnog, sa ženom se izmučio, s kućom izgnjavio, obrazovanom ruskom čovjeku, primjeren je uzvišen način razmišljanja. Ali reci se zbog čega on u stvarnom životu ne doseže tu razinu? Zbog čega? Zbog čega? Zašto se on s djecom namučio, sa ženom namučio? A zašto se žena i djeca s njim namuče? Neraspoloženi ste danas. Može biti. Danas nisam ništa jeo. Kćer mi poboljeva i to me jako uznemiruje. Grize me savjest što imaju takvu majku. O, da ste je vidjeli danas, kakva beznačajnost. Počeli smo se svađati u 7 ujutro, a u 9 sam zalupio vratima i izašao. Nikada o tome ne govorim i začudo tužim se, evo, tužim se samo vama. Ne ljutite se na mene. Ja uz vas nemam nikoga. Čujem neki šum u peći. Uči očeve smrti. Sviralo je upravo tako. Raznovjerni ste. Da. Vi ste divna, neobična žena. Divna i neobična. Sada je tamno, ali ja vidim sjaj vaših očiju. Ja volim vaše ruke, vaše pokrete koje sanjam. O divna i neobična žena. Kad samo tako govorite, zbog nečeg se smijem. Strah me je. Ne ponavljajte više. Uostalom, govorite, svejedno mi je. Vivo per lei perché oramai io non ho altra via d'uscita, perché la musica, lo sai, davvero non l'ho mai tradita. Vivo per lei perché mi dà pause, note e libertà. Ci fosse un'altra vita, la vivo per lei. La musica. Nanice draga, pa to gori Veršinenova kuća. Odnesi im pokrivače, sve im daj. Umorna sam, jedva stojim na nogama. Djevojčica će spavati u gostinskoj sobi. Aleksandra ćemo smisliti gore, kod baruna Tuzemaha. Doktor Džibutkin se opet napio, k njemu nitko ne može. I Veršinenovu ženu također u salonu. Oliška mila, ne tjeraj me. Govoriš gluposti, Nano, nitko te ne tjera. Zlatna moja, rođena moja. Nastojim, radim. Kad onemoćem, svi će reći odlazi. Idi, kuda ću poći? 82. mi je godina. Sjedni, Nanice. Već je kasno, ti si umorna, jadna.
Odmori se, dobra moja. Blijeda si. Kod nas je posvuda tako puno naroda, kud god po kući kreneš, zakrčeno je. U gradu vlada gripa. I plašim se za svoju djecu. Iz ove sobe se ne vidi požar. Tu je mirno. Da, zacijelo mi se pokvarila frizura. Kažu da sam se udebljala, ali to nije istina. Predamnom ne smiješ sjediti. Digni se, makni se odavde. Oprosti, ali ja stvarno ne razumijem zašto ti držiš tu staricu. Oprosti, ali ja također ne razumijem. Ovdje je ni za što. Seljača obična. Trebala bi živjeti na selu i pasti ovce. Ja люблю порядок в доме. И здесь она мне не нужна. Sirotice moja, Oljice, umorna si. Umorna je naša upraviteljica. Neću biti upraviteljica. Ali izabrat ćete Oljice. Tako je odlučeno. Otkazat ću. Ne mogu. Nemam snage. Kako si se samo ponijela prema Nani? Ja to ne mogu podnositi. Što više, povisio mi se tlak. Прости меня, Олечка, прости меня. Я не хотела сделать тебя грустной. Svaka, pa i najmanja grubost, nepažljivo izgovorena riječ, uzbuđuje me. Često govorim suvišne stvari, ali ona bi mogla živjeti na selu. Ona je već 30 godina s nama. Ali sada više ne može raditi. Я тебя не понимаю. Ona samo spava ili sjedi? Neka sjedi. Kako to? Neka sjedi! Ja imam dadilju, dojilju, kuharicu, sobaricu i koji vrag će nam još i ta starica? Kani me se, Nataša. Ovdje sam i ja, gazdarica, i želim da već sutra ne bude te stare kradljivice, tog starog panja, toj vedme! Neka ih vrag sve odnese i raznese. Mislim, liječnik sam, a sve sam zaboravio. Sve. Ničeg se ne sjećam, baš ničeg. Neki dan liječio sam neku ženu i umrla. Ja sam bio kriv. Da, ničeg. U duši mi hladno. Svi su otišli k vragu. Svi, baš za sve.